Мына қазақ қарғалардың жемтігі. Қазақ тілі болыс келді тағы да. Екі бастың барма енді теңдігі. Шыдай алмай жастар шықты алаңға. Амондарда қаптап жүрді алаңда. Шаштан серіп тепкі кесіп қыздарды. Төріп кетті жастарды қыздарды. Ауыр дейді бұдай енді балаға. Студенттер шыға алмады далаға. Тергеушілер қойып қалып өтіріп. Талай адам ұшынады жалаға. Студентті хат жазбауға көндіріп, балаларды бүлікші деп сендіріп. Талай жасты оқуына шығарып, жүрді олар қой соңында ерігіп. Айтып отсаң, өндіргемес бұл деген. Сен қазақ па, ақпатшыға сенбеген. Тәуелсіздік кетті қазақ жерінен. Ей қазақым, мен ешкімге жүгінбеймін.